Hallelujah. Nunnak kan hlantu amah hawikomnak caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Adam thinlung le Jesuh thinlung. Adam thinlung nih cun miṭha cu a dawt khawh nain misual cu a daw kho ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh thinlung nih cun misual kha a dawt. Misual kha a kawl. Adam thinlung nih misual kha a kawl i cu misual a kawlmi cu teirul chamnak ding caah a kawl. Jesuh thinlung nih misual cu kawl i ngaihthiam dingah a kawl. Cucu Jesuh le Adam an i dannak cu si. Jesuh nih cun minung leikap in thil a zoh lo, a pa leikap thinlung in a nunnak a hman. Adam nih cun vawlei a zoh i vawlei sining in a nunnak a hman. Cucak dawmi kunau hna, Adam thinlung cu vawlei nih uk zungzalmi thinlung a si. Jesuh thinlung cu a pa nih a ukmi thinlung a si. Amah tein ai ukmi thinlung a si lo. Ni na hin nun tha a dam timi cu mah khuakhannak chungah ṭhutdir si loin Bawipa khuakhannak chungah a ṭhudir thiammi sinak nih nun a damter, tha a damter. Cucaah kan chim lengmang mi nawl ngeih, nawl ngeih timi ahcun nawl kan ngeih tik lawnglawng ah hin pa duhnak a tling kho. Innchungkhar zongah vale nawl kan ngeih tik lawngah vale duhnak tling kho. Nupi le nawl kan ngeih tik lawngah nupi le duhnak tling kho. Cu ve bantukin Pathian pennak zongah pa nawl kan ngeihnak lawngah khan pa duhnak a tling ve. Cucaah nangmah le keimah cu Pathian nih hin amah duhnak tlinter ding ah a kan ser, amah caah a kan ser Pathian nih. Cucu kan hal a hau. Pathian nih hin amah caah a kan ser, amah caah. Cu amah caah kan sernak ahcun kan duhnak tlinter ah si loin a duhnak tlintertu ding a kan ser. A duhnak tlintertu ding ah. Cucu kan peh bak a haumi si. Cucaah Pathian ka biak timi sullam cu a nawl ka zul tinak si. Pathian ka biak ti sullam cu a nawl ka zul tinak a si. Pathian ka biak ti sullam cu a nawl ka zul tinak. Cucaah a nawl a zul lomi nih cun Pathian a bia lo ti tu kha a pem a hau. Ka nolh lai. Pathian ka biak ti a nawl ka zul tinak a si. A nawl ka zul lo ahcun Pathian ka biak a si lo. Ka bia na ti ko lai nain na biak a si lo. Zeicahtiah Pathian cu nangmah serem ning in biak khawh a si lo. Amah duh ning in biak a hau. Zeitik hmanh nupi le zong nangmah duh ning lungton khawh si lo. Amah duh ning na lungton a hau. Cucu pehtlaihnak kan timi si. Pehtlaihnak paohpaoh cu mah lei kap in si loin khat lei kap in pehtlaihnak ser a si ti zong kha van nolh ṭhan ka duh. Ka nolh lai. Pathian biak cu Pathian he pehtlaihnak a si. Cucu pa le fa dirhmun kan i pehtlai. Pathian cu kan pa si i kannih cu a fa kan si. Maw? Cucun fa nih a rian cu pa nawl ngei si i pa nih a rian cu fa nunnak chung i a khuakhannak tlinter kha a si. Cucaah cun Pathian fa ai timi nih cun Pathian fa a simi nih cun zeizong vialte kan tonmi ah hin pa khuakhannak a um dih timi kha kan hmuh khawh a hau. Zeizong vialte kan tuahmi zong kha minung ca si loin Bawipa caah ka tuah timi lungput kan ngeih a hau. Cucu nawl ngeih si. Nawl a ngaimi lungput cu zeizong vialte a tuahmi kha minung ca si loin ka Bawipa ka pa caah timi lungput an ngeih caah khan nautatnak an ngei lo. Nautatnak timi cu Bawipa nawl a ngai lomi lungput a si. Nautatnak na ngeih ahcun nautatnak na ngeih ahcun Bawipa he na um ti lo. Khat le ka chim si nautatnak na ngeih cu Pathian fa na si lo. Pathian fa a simi cu nautatnak kan ngei lo. Zero nautatnak kan ngei lo. Pathian cu Pathian a si ko caah khan Pathian nawl ngaih cu mu ahodah duh lo um la mu Pathian fa a simi cu Pathian nawl ngaih kha a duh bak ding si ko. Pathian nawl ngaih kha ai lawmhnak zong si bak ding si ko. Cucaah cun tuzai bia kan cu Bawipa nawl ngaih hin ai lawm maw? A zungzal i lawm maw timi kha hodah kan ti na hngal maw? Bawipa chung a nungmi na si cu. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hi ti nung hna seh Pathian an duh hna. A zungzal lawm maw ti. A zungzal lawm timi kha nangmah duhnak chung a nungmi kha zungzal lo lo Bible ca nih. Khrih Jesuh chung a nungmi lawnglawng kha a zungzal ai lawm lai nak si cu. Khrih Jesuh a chungmi lawnglawng kha zungzal thla an cam lai nak si. Thlacam timi cu Bawipa hawikomnak ngei. Bawipa he biaruah si cu thlacam cu. Thlacam timi cu kun theng si lo. Tahchunhnak ah nu buarulnak theng si fawn lo. Mu na thinlung tein susi tuah pa zongah Bawipa he biaruah khawh si. Mah kha thlacam timi cu si. Bawipa he pehtlaih. Bawipa he bia ruah. Biaruah timi cu khan ka chim si ahcun amah nih an chawnh lai na chawnh ve lai. Kha cucu biaruah si cu. Nangmah lawng chim peng a ngah lo. Bawipa aw kha na ngai ve cang la. Cucun Bawipa aw ngaimi Bawipa aw ngaimi cu Bawipa nawl ngaimi thinlung lawng si. Nawl a ngai lomi cu Bawipa aw ngeih hau lo. Nawl a ngaimi thinlung cu Bawipa aw lawnglawng ngai cang. Amah thinlung kha pa a chim ti lo. Zeiruang dah chim lo na hngal ma? A thinlung cu pa nih hngalh dih cang. Pathian nih kan thinlung cu a hngalh dih cang caah kanmah nih kan chimh a hau ti lo. Cu nak chak in amah thinlung te kan hngalh lo caah khan kanmah nih Bawipa thinlung kan hal hau. Cucaah tunai thla kan sak thiang thlarau rung ṭum ṭhan law ti. Zeiruangah nangmah nih chin kan duh kha. A taktak ti cu thiang thlarau a herhmi hi nawl ngai lawng nan herh, nawl ngai lo nan herh lo. Thiang thlarau kan sawm len zong a nawl kan ngaih lo ahcun rian ṭuan kho lai lo. Zeiruang thiang thlarau bawmtu si cu bawmtu. Zeidah bawm lai nawl ngaih bawm lai. Nawl a ngaimi lawng an bawmh khawh lai. Sianginn nan kai tikah siang kan kai tikah ca a caw ca a ciami lawng si ate bawmh khawh si. Ca a cia lomi bawmh khawh si lo. Ca ai zuammi lawng bawmh khawh si fawn. Ca ai zuam lomi bawmh khawh si fawn lo. A man pek a hau. Voikhat cu ka pa vanrong khan DC ah khan kan ṭhu dir ṭi. Kan ṭhu dir ṭi ka pa biahal kan duhmi um le biahal kan duhmi le bia na ka hal ko hnga biaruah kan duh ah kan ti biaruah kan duh ka ti le bia na ka ruah duh ahcun atu ka kalnak ding ah hin vanlawng i cawk law rak ra ve a ka ti cu. Ya kan um ṭi ko cu ta rak kan atu pe kan um ṭi ko cu kan ti le a duh lo. Biaruah na ka duh ahcun vanlawng ticket cawk law rak ra ve ti si. Ka lung a fiang hrimhrim lo. Zeidah a duhnak si hnga? Oh, atu um ko atu hin bia rawk ṭha ko mi ro ti khan kei van zing ko ra. Eh, okay, ṭha. Ka te vanlawng kai cawk ve. Kai cawk le cu biaruah duh bak ahcun amah hotel le ka va tlung ve. A tlung i bia cu kan ruah bia kan ruah le bia cu kan ruah ko mu zei paoh kan vai ruah ko. Le ka kir lai ah zeidah ka ti ti ahcun you have to pay the price. You have to pay the price. A ka ti. Mah cu bia ka khat te ca ka chim. Mah cu vanlawng ticket 350 ka dihmi si. Minung tampi caah hmual ngei lo men la. You have to pay the price. A ka ti le ka lung fiang ve lo ke zong. Cucu maw 350 man. Cucu maw ka caan vialte ka pekmi. You have to pay the price. Ah, mah kha kha. Atu hin hmual ngei chin lengmang, hmual ngei chin lengmang. Oh. Aman zeizong vialte pe aman piak hau he. Sung lo in miak khom yum tung lo. Sung lo in miak khom yum lo vawlei cungah hin. Nihin ah nupi ṭha kan ngeihmi zong hi tlanvalnak kan sungh ca si cu. Tlanvalnak sungh ta lo cun nupi ṭha ngeih khawh si lo. Cu ve bantuk nungak nak sungh ta lo ahcun va ṭha zong ngeih khawh si fawn lo. Kanmah duhnak kan sung lo ahcun Pathian duhnak zong miak khawh si fawn lo. Cucaah cun kaltak na sian lo ahcun maw na duhnak kaltak na sian lo ahcun Pathian duhnak miak ding kha a lam um lo. A man pek dih a hau zei paoh. Nihin ah Jesuh zong nih a man a pek ve a nunnak. Zeiruangah nunnak hmuhnak ding caah. Cucaah Jesuh nih ti ahohmanh a nunnak a humhakmi nih a nunnak a sung lai. Ahohmanh a nunnak a humhakmi nih nunnak sung lai. Sihmanhsehlaw keimah ruangah a nunnak a pemi nih a nunnak a hmuh lai. A sullam na nunnak na ka pek ahcun ka nunnak kan pek lai ti. Hallelujah. Na nunnak na ka pek ahcun hiti ka chim te lai mu. Na thinlung na ka pek ahcun ka thinlung kan pek lai ti ko. Na thinlung na ka pek ahcun ka thinlung kan pek lai. Na thazaang na ka pek ahcun ka thazaang kan pek lai. Na caan na ka pek ahcun ka caan kan pek lai. Na ruahnak na ka pek ahcun ka ruahnak kan pek lai. Na hmuhning na ka pek ahcun ka hmuhning kan pek lai. A man pek a hau. A man pek lo in zeihmanh ngah lo. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin Jesuh nunnak hmuh kan duh ahcun kanmah nunnak zong sungh ta ve hau timi zong kha van langhter ka duh. Cucu kan miaknek ding ca kan sungh a haumi cu si. Cu ruangah nihin ah Jesuh kan nunnak ding caah cun kanmah nun kha thi hmasa hau. Cu ruangah kan Adam nun cu vailam cu a thah hmasa Jesuh nih. Cu kan Adam nun cu a thiter i amah nun ah a kan thawhpi amah nun ah. Cucaah hrin ṭhan timi cu ka Adam thinlung a thi cang i Jesuh thinlung ka nung cang tinak a si. Cu Jesuh thinlung lawnglawng cu Pa pennak tangah zalong tein khua a sa khomi. Cucaah Pathian pennak nun ahcun Jesuh thinlung in nun a si cang Pathian pennak ahcun. Cu Jesuh thinlung nih cun mah zawnruahnak kha a kaltak cang. Mi caah nung cang, mi caah, mi caah. Mi caah nungmi cu Jesuh thinlung a si. Cu mi ca nun cak cu nun nun taktak timi cu mi ca nun khi si. Mi nih an in herhmi si khi hmual a ngei tuk. Mi bawm khotu si khi hmual a ngei tuk. Bia kan la. Dawtmi si men du dawtu si. Dawtu si. Tha tuk. Innchungkhar hi nu le va hi dawtmi si mi cu dawtu si. Innchungkhar ah hin nu le va hi dawtu si mi dawt dawtmi si mi dawtu si. Mm. Adam Adam thinlung le Evi thinlung a ngeimi paohpaoh dawtmi si an duh. Tha na kai maw? Adam thinlung le Evi thinlung a ngeimi paohpaoh dawtmi si an duh. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, Jesuh thinlung a ngeimi nupi siseh, Jesuh thinlung a ngeimi va siseh, dawtu si an duh. Dawtu si an duh. Atu cu dawtmi si nan duh tuknak ah mu nan lung a fak tuk. Dawtmi si a duh tukmi cu an lung a fak lengmang. Lungfahnak an miak. Sihmanhsehlaw dawtu cu lawmhnak an miak. Dawtmi si cu hmai hngal tuk. Ka atu hin ka rak ra. Nan sinah ka rak ra i rawl nan ka dang. Eh rawl nan ka chumpiak, rawl nan ka dang i ho thai miak deuh? Cucu a thuk ngai. I Nan rawl chum ciami ka ei tik ka hmai hngal tuk lo. A hmai hngal ngai la ti ruat hlah ka hmai hngal lo. Dang lengmang mi si zong hi hmai hngal lo cu. Dangtu si cu hmual ngei tuk. Pekmi sinak petu si cu hmual ngei taktak. Cucu Jesuh nun lawng ah Jesuh nun lawng ah Jesuh nun lawng. Na Adam cu hmuh lawng a duh pek a duh ti lo. Adam thinlung cu Evi thinlung hmuh lawng lawng a duh pek lei duh bak lo. Asa Jesuh thinlung cu pek lawng ti bak ka si. Kha a si pek na la. Phaisa tampi a ngeimi maw mirum an si. A ngeimi a pe khomi. A thuk tuk te. A thuk tak. Nan nih cun phaisa tampi ngei kha rum nan ruah. Phaisa tampi ngei kha. Mm. Thawhlawm fanghra tang ka thla lo timi nan kut thlir to. Very good. Tha tuk. Va chon pin ase. Mm. Thaizing nan thawhlawm zoh ka duh ngai. Nan lih le lih lo. Chim ka duhmi cu nihin ah mi lunglawm si na duh ahcun mu lunglawmhnak lam kha na zulh a hau. A lam zulh duh ṭung loin kha lam in Bawipa na pek duhmi thluachuah ka hmu khawh si lo. Tahchunhnak kan lak si ahcun fanu fapa hna nih thluachuah hmu nan duh ahcun nu le pa sinin Bawipa lam a sia cang caah khan nangmah duhnak len thluachuah hmu khawh si lo. Nu le pa si a si hrimhrim a hau. Nu le pa si a si hrimhrim a hau. Cucu kan pem a hau. Zeiruangah Bawipa nih a kan chiahpiaknak lam lawnglawng in cu a kan chiahpiakmi thluachuah cu hmuh khawh a si. Nangmah duhnak lei in hmuh khawh a si lo. Cucaah Pathian zong nangmah serem ning in biak khawh si fawn lo. Amah serem ning bak in na biak hrimhrim a hau. Cucu a bi tuk cang. Cucaah hi Bawipa hi kan i pehtlaihnak ah hin kanmah thinlung hngalh kha a biapi si ram lo. Pa thinlung hngalh kha a biapi tuk. Ha zoh man. Nihin Adam thinlung cu khatlei hlawhnak in khatlei ai hlawhmi minung, a ṭhami minung cu an ṭha, a ṭha lomi minung cu an ṭha ve lo cu dah Adam thinlung. Sihmanhsehlaw Jesuh thinlung cu sero khatlei kha zoh bak lo, khatlei kha i ṭha pek a ṭhat lo pek a khatlei kha a buai lo. Pa nih a fialmi kha tuah i a tuahmi vialte kha minung ca zong tuah fawn lo, amah caah ka tuah. Ka tahchunhnak kan lak piak hna la. Adam thinlung ngeitu pawl cu nan i chawk i tarawng sa nan hmuh. Tarawng sa nan hmuh tik a bawmh nan duh nan duh ve ko eh. Asinain zeidah nan zoh? A nan zoh hmasa i a kut ke tlamtling mitling lo. Ti khan nan ngiat hmasa. Kha tik a kut ke tlamtling cu mi hrokhrol cu pa cu pek nan si lo nan ti cu. Bia na va ceih thluahmah cu minung kha. Cucu Adam thinlung si cu. A tha thu rianṭuan hom lo i ceih ko seh. No, no, no. Jesuh thinlung cu si lo. Jesuh thinlung cu rawng sa hmu tikah amah dirhmun zoh ti lo. Amah dirhmun zoh ti lo. Amah dirhmun zoh lo a chung i mi dawtnak a hman cang. A chung i mi dawtnak a hman cang. Cucu minung biaceih kha Bawipa nih a kan fial lo. Kannih cu bia kan ceih hna lengmang hna caah cu kan biaceihnak nih cun zeidah a chuahter ti si ahcun a chia a ṭha timi thleidannak a chuahter. Cucu ṭih a nung tak. Cu ruangah cun Pathian nawl kan ngai kho ti lo. Cucaah biaceih si loin tarawngsa bawipa nan pekmi kha phaisa na sian tawk kha na pek cang lai. Na pek tik amah ka pek na ti lai lo, Bawipa ka pek na ti lai. Bawipa ka pek. Tarawngsa ka pek na ti lai lo, Bawipa ka pek na ti lai. Bawipa ka pek na ti lo ahcun rai phorhlawtnak ra lai. Ai dang tuk. Thil kan tuahmi vialte hi minung cung kan tuah ahcun minung sin ruahchannak kan ngei. Bawipa cung kan tuah tikah Bawipa cung ruahchannak ra ve. Cucaah kan lungput nih minung a zoh tikah minung sin ruahchannak um caah khan cu minung nih an kan dawt lo tikah kan celh ti lo. Asinain Bawipa zoh in kan tuahmi thil paohpaoh cu minung ca a si lo caah khan an kan dawt le dawt lo kan buai ti lo. Zeiruangah kan laksawng cu kan hmuh dih cang Bawipa sin. Cucu a thuk tuk. Cucaah pakhat le pakhat i dawt khawh lonak kha zei ruang dah si ti cun ai hlawm a hlawh lo timi nan zoh caah a si. Bia kan han ala. Bawipa a ṭihmi nu Sarah nih cun a vapa kha ka bawipa te ti. Tuzan thawk in nu pawl ka bawipa te nan ti lai. Mak tuk cang ti. Oh. Pa lawng te pa lawng te kong nan chim ti la nu kong ka chim chan ti lo cu kha. Cu bia cu ka chim ti lai ti kha Bawipa nan hngalh cang caah khan ready si hna seh tiah zan li chung an tim tuah hna cu te. Sarah nih cun ka bawipa te ti atu ka dawt nih hin ka bawipa tiah ka ti ve. Ka bawipa te a ka ti le ka cohlang lo. Rak ngai ta mu. Ka rak pemh lo. A ka ti lo ah a ka tei. Atu ka pem. Atu ka pem. Ka rak pem lomi cu ka bawipa ti a ka ti le ka celh lo ka celh lo. Zeidah ka celh lo ti si ahcun keimah kha Abraham bantuk si kai tim cang. Zohhmanh mu. Zeitin na ka dawt? Abraham tu ka si lo. Ka bawipa nih na ka timi a si kho lo ka ti. Ka rak pem lo. Asinain bia kan han hna la. Sarah nih hin Abraham hi a zumnak a ṭhawn tuk caah mu Bawipa nawl ngaih tuk caah maw ka bawipa te a ti hnga amah le bawipa karlak pehtlaihnak in Mah cu cu a khi si. Mah cu cu a khi si cang kha. Nan nih hmuh ning ahcun nu pawl nih cun kan fale pawl hi zu ding pawl ka bawipa te ti cu si kho lomi. Sarah tham cu Abraham pei zumhnak pa si cu. Abraham nun cu an phak rung lo. Nan nan a si si biak hna la. Atu nan vale hi Abraham nun phan hna selaw ka bawipa te nan ti hna lai maw? Nan ti kho hna lai maw? Atu nan vale hi Abraham nun phan hna selaw ka bawipa te nan ti hna lai maw? Na ti lai maw ka nu? Na ti ko lai ti. Acun Sarah nih khan Abraham a nun ruangah maw ka bawipa te ti a va a si ruangah khan nan vale paoh ding sa ko si te. Cucaah langhter ka duhmi cu ka zawn ti ahcun kannih Adam thinlung le Evi thinlung cu khatlei dirhmun in kan pehtlaih hna. Khatlei dirhmun ka ti, khat kan tah hmasa nun kha kan tah hmasa hna i upa dawk tlak ma tlak lo, zu a ding ma ding lo, mu kuak a zu ma zu lo, ai pum ma pum lo, a thla cam ma cam lo, Bible rel ma rel lo timi a nun kan tah hnu ah an i tlak ning in chawnhbiak kha nihin vawlei nih fim a timi si. Nihin vawlei nih fim a timi cucu hruh cikcek. Zeiruang cu fim a ti? Anih cu Bawipa a hmu lo. Adam thin cun Bawipa a hmu ti lo. A tuahmi vialte kha minung ca lawnglawng a tuah cang. Bawipa ca ka tuah timi lungput kha ngei kho ti lo. Cucaah minung lei zoh cun thleidannak lawng te a chuak cang. Jesuh thinlung ah thleidannak um lo. Nihin ni ah hin mi na chawnh hna tikah hin thleidannak na ngei maw? Mi hrut a si ruangah ni sawh deuh na chawn chawl maw? Mu upatmi a si ruangah thleidannak na ngei maw? Tahchun na kan lak biang lai mu. A si ahcun hika hin doctor rak ra hna selaw ti doctor nih nan Khrihfabu rak bum hna selaw khoika nan ṭhutter hna hnga? Tarawng sa para sula te khoika nan ṭhutter hna? Hnu bik ah ti ko. Ka kha si ko. Ka kha Adam le Evi thinlung cu ma kha si ko. Jesuh a hmu lomi. Mah khan aho sin ah Jesuh lang hnga ti nan ruah? Tarawng sap ah kha Jesuh si cu. Jesuh nih voikhat timi hna cu kha rak ngai hmanh u a ti hna. Mi kha ṭhen hna. Makalea, Makalea, atu hin ṭhen ti. Va si ko seh, tahchunhnak sawm u. Makalei hi tu, Makalei po hi meheh. Nan si lo, nan si lo, cu tahchunhnak sawh. Atu nai khan Sian pa kha Pathian fa nan lo ti ma kha? Lawh cu si lo cu. Lawh ma nan duh? Si ve tha cu. Lawh tham cu si lo pei si cu. Hlan lio i kan ngakchit lio i tang hro on deng mang mun sung deng mang ti hi on ai tel pu on deng mang ti bantuk lo cu mu. On ai tel ca khan on deng mang kan ti cu. On deng mang cu sung si cu. Sung deng mang kho on si cu. Cucaah cun si ve dah kan lai bal ca ai pal ka ti lo mu ai pal ti nak man an bia an leh ning kha tlawm pal te a van dan caah atu Salm 25 nak khi so Salm 23 nak khi Jesuh cu tukhal bantuk in timi khi a hman lo a hman lo ka ti tikah sorry a hman lo ka ti lai maw siloah an leh ning an tual deuh ka ti lai maw Jesuh cu ka tukhal ti si bantuk si lo Jesuh cu tukhal bantuk si lo kan tukhal hrimhrim a si tukhal hrimhrim amah kha tukhal a si cu bantuk si lo cu bantuk si a lomi timi kha ai dang ngai bia hi a biafang kha thukpi kan luh si ah khan cun khatiang khan hmual an ngei cang khatiang kha mu na ruah lem lo ahcun nang hal lo nang hal thiam lo a lomi sinak a simi si kha a biapi tuk Khrihfa na lo ti te nan duh maw Khrihfa na si ti kha mual a ngeimi cu law cu duh ding salo cu salo ma cu ca ka langhter tumi cu ka hin a cawr lei pi hna a cawr lei nih Jesuh timi hna cu nannih cu ti thong ka tlak tikah rawn nan ka pek Jesuh cu thong tla hnga maw? Cucu pei ruah hau cu. Ziah a fel tukmi Jesuh thong a tla tung lo, thong a tlak bal tung lo. Zeidah chim duhmi si hnga? Ka rawl ṭam te ka rawl ning ka pek ti fawn. Jesuh cu Pathian fa rawl ṭam cu um um hnga. Hnipuan ka ngei lo ti ka hnipuan ning ka pek ti ṭhan. Kha tuak hmanh u. Cu bia cu. A sullam Jesuh cu nan sin a kum zungzal ko ti Bawipa nih hin. Nan ka hmu lo a ti. Nan ka hmu lo. Voikhat cu restaurant ah khan rawl kei le sut he ka um. Le a dang pawl zong cu restaurant ṭha ngai si tikah khan khan an, an, an ṭhu cio ko. Mirang he Asian he kan, kan tampi. I tarong sapa a ra. Tarong sapa a ra i a van hriat thluahmah hna le keimah hong phan. Keimah hong phan, keimah zawn. A hong phan le ka zoh le e Bawipa ra ka ti ka thinlung nih. E Bawipa ka sin ra. Ruah ka ngei lo a ka ti. Yes. Kai lawm tuk ruah ka ngei lo timi kha. E kan pek la ka ngei mi. Ka ti le ka chua le $10 ka ti amah nih. Kha ca khan $10 ka pek. A zat lai maw ka ti le zat kan chap la ka ti duh lo. $10 za ka ti. Eh tha tuk kai lawm ki ti le kal. Kha nan pem lo ahcun hi vialte lak keimah sin cu ka van chia di foi ti cu. Keimah sin cial nge ra timi kha nangmah sin cial nge ratmi kha thluachuah sang cu kha. Nihin ah khat nih cun phaisa rak pek si cu thluachuah tiah na rel na ruah men lai nain Adam thinlung nih cun a rak an hal tikah khan thluachuah tiah hmuh lo khawh foi te. Nangmah lei pek dingmi kha thluachuah tu rak si cu. Hmuh dingmi kha si lo cu. Adam thinlung cun hmuh lei lawng kha thluachuah an hmuh cang. Pek lei nun kha a pek kho ti lo. Pek lei nun kha. Cucaah Jesuh nun cu pek nun a si timi kha langhter ka duh. Jesuh nun cu zeidah ka hmuh lai ti ka si bal lo. Zeidah ka pek lai timi lungput ka si. Cucaah zeidah ka hmuh lai timi lungput nih hin mi lunglawm lo a kan chiat a kan chiah lengmang. Zeidah ka hmuh lai tiah ruahchannak na ngeih sual si cun nai ruahchannak nih khan an deuh zungzal la. An deuh zungzal la. Atu zong ka va nih a ka dawt awk si timi lungput in na va na peh ahcun na lung fak zungzal la, na lung an fahter zungzal la. Ka nupi nih a kupat awk si timi lungput na ngeih peng ahcun na nupi nih lung fahter zungzal ko la. Cucu Jesuh lungput a si lo. Cunak chak cun nu nih ka va cu kupat lai bia khiak u nawl ngei si. Ho ruangah? Bawipa Jesuh ruangah. Amah ruang si la seh. Amah ruang na tuah si ahcun ani cu tling lomi si tikah khan a tling lomi lengmang ah khan na phan zungzal la. A tling lomi dirhmun cun daihnak um lo, lawmnak um lo, hnangamnak um lo. Cucaah nihin kan nunnak cu kan lungput tu ah khan Bawipa nih a kan hneksak zungzal kan lungput ah khan kan lungput ah khan Bawipa nih a kan hneksak zungzal tampi ka langhter ṭhan lakah hin cathiang ah. Cucaah Jesuh cu a rak ra i zeidah ka tuahpiak na lai timi kha kawl cang. Cucaah kan sualnak kha kan kawl tikah kan ngaihthiam thluahmah kan sualnak kha. Nan lehrul cham ning a ra lo. Kan hernak kha kan bawmh thluahmah. Atu cu kan nih cu si lo. He lehrul lehrul lawng te cung cuan kha kan i tim cang. Tangdor nun kha pakhat kan duh ti lo. Na ka tei timi kha kan duh bak lo. A taktak ngai cun teitu si timi cu a tanglei umnak kha teitu sinak. A tanglei i dir khawh lemang kha teitu sinak. Cucu Jesuh nih vawlei a teinak kha si. Cucaah ka dawtmi unau hna, nihin ah Pathian a ṭihmi nu pawl cu Bawipa an ṭihnak tu nih khan an van a tang a dorter hna. An van i hlawhnak ruang si loin Bawipa an ṭihnak ruang tu ah. Tahchunhnak kan lak piak hna la. Atu ah thaizing pum ding si cang. Pum ding khan na van i pum hlah an ti. Ti. Zeithlen tuah lai. Nu pawl zeithlen tuah hnga na van i pum hlah an ti. Nai pum lai maw? Dama dawn na ngei lai. Kai pum lai lo, hmaan bak. Kai pum lai lo. A si ahcun zarhpini ah thlacam zarhpini ah thlacamnak nan ngei. Nu bu rawl thlacamnak nan ngei. Na van i kal hlah an ti. Na kal lai maw? Na kal fawn lai lo. A herh lo rawl a herh lo. Rawl ka herh bikmi si lo. Mah kha nai thawh riangmang i nangmah nakin Pathian ka ṭi deuh. Nangmah nak Pathian ka duh deuh na ti. Rawl ulnak na kal tik ah hmual ngei lo. Hmual pakhat man ngei lo. Zei ruang ah? Bawipa nih cun a nawl ngeih khan fial. A nawl ngeih fial ca khan na va tang te dor law. A si ahcun inn te khan rawl vul ko. Inn te ah khan. Inn te khan thla va cam ko. A pawng te khan Bible ca va rel ko. A sin te khan va um ko. An ti ning te khan nun piak ko. Nautatnak ngei hlah. Nautatnak nautatnak na ngeih sual si ahcun cucu Bawipa na hmu ti lo. Bawipa na hmuh ahcun nautatnak ti mim la lo. Na tuahmi kan lunglawm tein tuah fawn lai lunglawm tein lunglawm tein. Cu Bawipa hmuhnak si cu zei ruangah Bawipa ca ka tuah timi nu nih cun zeitindah lunglawm lo cu um khawh la. Ka tuahmi vialte Bawipa na ka hmuh dih a timi nih cun Cucun kan tuahmi vialte hi Bawipa na hmuh ko timi ka hngalh a hau. Kan lai. Kan tuahmi vialte Bawipa na ka hmuh dih ko ti kha pi tuk. Bawipa na ka hmuh dih ko timi kha. Cucu to kan thazaang si cu. Pathian fale kan thazaang hi minung lei kap si lo cu. Hmuh khawh lomi Pathian ṭhawnnak kan thazaang. Hmuh khawh lomi Pathian umpi nak kan thazaang. Cucaah mi nih zeitian kan ti zongah cucu an hmuh ning an chim ve ko. Cucaah cun mi nih an hmuh ning an chimmi kha cohlan piak hna, let hna hlah. Kha atu hin nu le va nan sik bik cu hmuh ning aa khat lomi si cu. Nan hmuh ning aa khat lomi kha nan el lengmang. Tahchunhnak kan lak piak hna la. Innchungkhar ah khan nan fale kong an hmuh ning aa khat lo. Nu nih a hmuh ning an cawnpiak ve. Pa nih a hmuh ning an cawnpiak ve. Kha. Kha khan fale an rawk duh ngai fawn. Kha zawn ti ah khan. Zeidah an pi cang? Nu le va kha bia nan ceih hmasa hau. Ṭha tein nan ṭhu ti lai i ṭha tein bia nan ruah hmasa lai. Cu hnu ah cun nan fale sinah a herhmi bia kha nan chim lai. Nan chimmi bia kha ai khah hau. Nan lung ai khah lo si cun fale an rawk cang. Nihin ni ah hin Pathian pennak cu Pathian thinlung i khah hau. Thinlung i khahnak in kal lawng ah Pathian sunparnak a lang. Thinlung pahnih in kal si bal lo ti hmanh ah. Innchungkhar zong thinlung pakhat kal tik lawng ah a dam. Thinlung pahnih a kal tik a dam kho ti lo. Cu zeidah dah bau zeidah bau? Nu le va nan i pehtlaihnak a bau caah a si. Nu le va pehtlaihnak a bau ahcun fale an rawk zungzal. Fale an rawk zungzal. Cucaah nan fale rawh nan duh lo si ahcun nu le va pehtlaihnak nan zuan hnawh a hau. Ai bi tuk. Cu ve bantukin na nupi na zohkhenh khawhnak ding ah Bawipa bin la zuan khawh zuan hnawh a hau. Na batang nai dor khawhnak ding caah Bawipa pehtlaihnak zuan hnawh a hau. Cucaah minung leikap zoh in nun kha Khrih nun si lo. Pa leikap lawng te zoh a hau cang. Cucaah ahodah thongtlami a daw kho ti si ahcun thongtlami cu a sual caah a inn ko ca va ceih ko seh ti kha minung hmuh ning a si lai nain minung thinlung si ti men lai nain aw cuka hmun cun Bawipa hai ton khawhnak hnga ding caah cun thong a tlami hna sinah khan thongtla bantuk nan thinlung vum ve seh ti cu va tuarpi ve hna u tinak sullam cu mu. A sifakmi hna zong sifahnak kha vai hrawm ve hna u. An sifahnak ah khan. Cucu keimah he nan umṭi a si Bawipa nih keimah he nan umṭi. Chim duhmi cu minung leikap in zei kan rel lomi hna sinah Bawipa um. Kan lai. Minung lei in zei kan rel lomi hna sinah khin Jesuh um zungzal. Jesuh ṭhu dir zungzal. Cucu kan cucu Farasi pawl nih an hmuh khawh lomi a si. Farasi zoh sin ngal maw Farasi pawl hi Cathiang nih zeiti hi phungbia cawnpiaktu le Farasi mi hna nakin nan fel deuh lo ahcun ka pennak chungah nan lut kho lai lo a ti. Cucu tuak to. Cucu nan pem a hau. Nihin ah hin Fel cu fel cun Farasi cu kan tuk bal hna la lo. Fel lei cun. Hika kan Khrihfabu ah hin Farasi pa tluk a felmi a hom la lo. Solomon pa zong Farasi pawl tluk a fel ka zum fawn lo. Asinain cu felnak cun Pathian lungton cu siselaw cu ahodah lungtong kho hnga? Asinain Farasi pawl nak fel deuh cu zeidah a si timi zong cu pem a hau cang. Farasi pawl cu ahodah an si timi kha a background tlawmpal te van theih ta hau. Farasi pawl cu anmah nih phunglam ṭhaṭha ai suai i cu phunglam in Pathian a pehtlaimi an si. Cu phunglam in ka chim cang kha mah nih tuahchommi kong in zurap a chiahmi bantuk an sang. Zeitik hmanh ah mah nih tuah chommi zu kong ahcun zu cu an ra kho bal lo. Awh khawh si lo bantukin mah nih siam chommi phung in Pathian ton khawh si lo. Zeitik hmanh Pathian ton khawh si lo. Cucaah Jesuh nih ti hi hna nak nan fel deuh lo a ti tikah annih Farasi pawl cu anmah phung lawng kha a dik ti an ruah i anmah phung ning a nungmi lawng kha minung an chiah hna. Jesuh an cohlan lo kha bak kha si. Zeiruang an phung a buar, an phung a buar. Phung hi ṭihnung taktak. Phung timi cu na pemnak ding caah na innchungkhar sikan ka si. Na innchungkhar sikan kha. Na innchungkhar i sikan kha. Tahchunhnak ah pa nih innchungkhar sikan an suai. Hiti hiti nan nung lai na ti hna sikan kha. Cu sikan an buar tikah na thin a hang. Cu sikan an buar tikah cun na zai maw asiloah fung maw nai lak maw asiloah siknak maw ra cucu zei he dah law nawlbia zulh in Pathian lungton he aa khat phung tangah a nungmi si cu zeitik hmanh ah Pathian sunparnak a lang kho lo phung tangah cun Pathian biak khawh si fawn lo asinain cu Farasi pawl cu Jesuh nih cu ti hna aw zei ti ri nan nan hrai kha ti a leng lawng ṭawl ti loin a chung kha ṭawl u a ti hna Zeiruangah lenglei in thil ṭha tuah na zuam tuk cang. Minung lungton mi nih thangṭhat an duh tuk cang kha tuak hmanh u. Nihin ah mi lu mi thangṭhat na duh sual si ahcun Adam thinlung na ngei. Tahchunhnak ah hika hin atu mah he nan hlut hnga. Nan hlut hnga i Khrihfabu ah an ceng lo, an chim lo. Chairman pa zong nih chim lo, aho nih hlut zong chim lo. Na hlut huam ti ka zum lo. Ahohmanh na theihpi lo ahcun an huam ti lai lo. Khakha Adam thinlung ngeimi an si. Nain pulpi cung an chim si ahcun thazaang na la ṭhan la. Hmaizar hlut duhnak theih na ngei lo kha Evi thinlung a si. Adam thinlung. Minung sin thangṭhat na duh. Sinain Jesuh thinlung nih cun Bawipa na zeiti na or nih tuahmi khan na kel hngal hlah seh. Zeidah sual sual kan chim na la. Mi nih an chim ruangah tinak hmanh in na lungput kha si cang. Chim duhmi cu mi nih thei hna seh timi lungput na ngeih duh na ngeihmi kha poi tuk mi si. Bawipa caah mi nih thei hna hlah seh ti bu tein va tuah law mu. Mi nih thei hna hlah seh ti bu tein va tuah cu ko an thei cun a poi fawn lo. Kha cu Pathian nih a hngalh hna seh kan sunparnak sang la. Zeidah ti rawl nan ul tikah mi nih ka hngal hna seh tin tuah hlah u. Tha te nan sam ṭhat in hriat u, nan mithmai pan tein um u. Rawl ul lo bantuk tein um u. Asinain kha tikah Bawipa nih kha a sunparnak langhter duh si ahcun mi pakhat hmang in bia chim cang lai cu kha. Nangmah nih ka hngal hna seh ti lungput na ngei lo nain Bawipa nih thli te tuahmi kha amah sunparnak caah langhter a duh tik poah Bawipa langhter te ko la. Mi pakhat hmang in nangmah hau lo, nangmah hau lo. Cucaah Jesuh nih zeiti miphun vialte sinah khan ka tette va si u a ti cu. Tette si timi kha biapi tuk. Tette si. Nihin ah hin na nupi caah Khrih tette na si maw? Na va caah Khrih tette na si maw? Na fale caah Khrih tette na si maw? Tette si ti si timi tette si timi cu amah nun ngeitu tinak si. Jesuh nun ngei loin Jesuh tette si khawh si lo. Amah nun kha na langhter cang lai. Cu mah nun si dawtnak nun. Amah nun cu ngaihthiamnak nun. Cu bantuk dawtnak aa hlawh lomi dawtnak. Na va kha ai hlawh ruang ah si hlah seh. Ai hlawh le hlawh lo kha na rian si lo dawt bak kha. Na nupi kha ai hlawh hlawh si bak ko dawt bak kha na rian si ko. Dawt bak kha. Na va cu na upat bak ko lai. Ai hlawh hlawh si fawn lo. Na upat bak ko lai. Kha zo hmanh u. Ni nan nan pal lo dingmi cu ti ka upat peng ahcun mu a ka ni sawh lai ti kha a pha ti sual foi te minung cheukhat nih pa pawl nih nu kan nupi le hi kan dawt tuk hna cun an lor lai ti kha foi te Cucu Adam thinlung a si. Adam thinlung. Zei ruangah? Cu bantuk cu si kho, a si khawh nak chim cang la. Nupi le hi Adam thinlung in a dawmi pa cungah a kai zungzal. Mu. Adam thinlung a dawmi pa cungah nupi in kai zungzal. Sihmanhsehlaw Evi cu ve ṭhiamṭhiam in Evi thinlung in va le ṭihzahmi cungah hin pa zong an kai ve ṭhiamṭhiam sullam ngei loin. A ruang ka chim cang la. Nihin ah democracy ram ah kan um ti usih. US cu zeidah ra cang nu le pa kan i khat timi ra cang nu tampi thinlung ah. Cucu ṭih a nung taktakmi si. I palh hlah u. Nihin ah kan pastor cheukhat zong nih cu bia can chim cu. Na duh ahcun i tei hmanh na innchung a rawk hrimhrim. Na duh ahcun tei tuah. Test na duh ahcun test. Na innchung kha a rawh lo cun mak la aa mak khan a rawk hrimhrim. Zei ruangah Pathian tuahmi cu minung nih rem nga lo cu. Nu na sinak hi na thleng kho la lo. Atu ah nu le pa hi kan i khat ko ti kan i khat lo. Zeitik hmanh nu hi pa nan si bal lo. Nan thi lo cu nu nan si ko la. I kan i khat lo cu. Ka pem hau cu. Pa zong nih nu kan si kho lo. Zeitik hmanh pa nih nau poi kho lo cu. Cu ve nu zong nih khan an pa poiter kho ve lo cu. Ṭhiamṭhiam in. Ya sullam cu cu Pathian nih tuahmi sang caah Pathian nih tuahmi cu let kho si lo zeitik hmanh ah. Cu cun zumhnak kan timi cu Pathian nih a tuahmi vialte cohlan le zumhnak cu si. Kan pem a hau. Zumhnak ngei kan timi cu Pathian nih siseh a timi vialte cohlan kha zumhnak cu si. Cu ti na lo cohlan tik ah lawm lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tuahmi kha na cohlan duh lo i cu a tuahmi chung a nawl na ngei lo ahcun na nun sivak zungzal ko la. A buai zungzal ko la. Nangmah le nangmah harnak na pe thluahmah lai. Na luat kho ti lai lo. Ti a nung taktak. Cucaah ka langhter duhmi nihin ah okay Pathian nih kan khahnak te nu le pa ka langhter cang la. Nangmah zong Pathian fa, pa zong Pathian fa, nu zong Pathian fa. Cuka cun kan khat. Pathian nan dawt, Pathian nan zaangfah, Pathian nan ngaihthiam kan khat dih cuka cun. Sihmanhsehlaw na hngalh dingmi um. A kan chiahnak hmunhma pem a hau. A kan chiahnak hmunhma pem a hau. Cucaah pa zong nih nu a chiahnak hmunhma kha pempiak ve a hau. Nu zong nih pa a chiahnak hmunhma kha pempiak ve a hau. Anmah an chiahnak hmunhma te kha upat piak a hau. Hmunhma te kha biapi tuk ka chim cang kha. Atu nan pastor pa hi ngakchia te si cu. Mino te si cu. Tikah tahchunhnak ah minung cheukhat amah nak upa nih cun ngakchia a si tiah a nawl ngeih lo zong fawi te. Ngakchia a si tiah mu a ngakchiatnak kha zoh a si ahcun asilole a tlin lonak amah nun nan dah a si ahcun tampi tling lai lo. Tikah a ngakchia fawn amah tlin lonak hin an zoh ahcun a nawl nan ngai bal lo. A har ngai ngai la. Har ngai ngai la. Nan upat lai nan ṭih fawn lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa na chiahnak position te kha na pem a hau. Pastor chiti a thuh cang caah khan cu chiti a thuhnak te cu na hmuh piak thiam lawnglawng ah na ṭihzah lai. Cu lawnglawng a nu pal fawn lai. Cucu Khrih lungput a ngeimi, Khrih lungput a ngeimi. Ka chim duhmi, ni na nu zong Bawipa nih nu a siternak hmun te ah khan nu hi zei ruang dah Bawipa nih ser ka caah hmual ngei ding in zeidah hmual ngei lai ka fa ka pawi piak lai ka fa ka zohkhenh piak lai cu vialte cu ka lawmh lai cu vialte cu ka hngalh piak lai oh recognition ti biapi tuk i theih i theih piak a hau na nupi nih sacrifice a tuahmi vialte aman a pekmi kha na pem piak a hau cu cu ve bantukin na va nih a pekmi vialte kha na pem piak ve a hau cucaah khat lei sacrifice an tuahmi kha nan pem piaknak nih khan zeidah chuahter empathy timi zaangfahnak zong chuahter cun obedience timi nawlngaihnak zong chuahter ṭhan cucaah kha bantuk ah khan appreciation tuah hau tuk zan tlawmpal ka chim cang kha cucaah ka dawt nangmah nih na ka dawt tuk i ka fapa fanu fa vialte na ka ngeih piak ka lawm tuk ka fa thlakua chung har taktak na ka puai piak kai lawm tuk cu hnu ah thihnak le nunnak karlak ah na ka hrin piak kai lawm tuk cu pinah diaper zong na ka fim piak dih hnuk na ka din piak ek na ka fim piak dih kai lawm tuk kha vialte kha na nu na nupi nih sacrifice tuahmi vialte kan hmuh piak a hau cu ve bantukin nan pa nih he ti innchungkhar kong khua ruahmi vialte zan hmanh it lo in khua ruahmi vialte le zeidah a ṭha bik hnga tiah lungthei ngai in a tuaktanmi vialte nan innchungkhar ca i khua khanmi vialte kha na hmuh piak ve a hau kha bantuk na hmuh piak tikah khan cu hmuh piaknak nih cun zeidah a chuahter aw upat ṭihzahnak kha a chuahter fawn Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin kanmah sining lawng i hmuh sual i khatlei sining hmuh piak lo tikah relationship pehtlaihnak kha kan kalpi kho ti lo. Cu ruangah Jesuh zong nih zeidah a ti? A kan zoh tikah zeitluk zaangfak kan si a kan hmuh cu. Khaltu ngei lo bantukin kanmah lungput in kan duhmi cu kan tuah tikah khan cu kan duhmi nih cun kan nun kha a hrawh thluahmah ni khat ni khat in a hrawh thluahmah. Cucu nih cun a donghnak a thihnak a phakpi ding kha Bawipa nih a hmuh tuk cang. Cu ruangah cun Bawipa nih aw zaangfak tuk an si. Zei kan tuah ti an hngal lo. Zei kan tuah ti an hngal lo. Hi ti an kal peng ahcun a donghnak a thihnak an phan lai ti a hngalh cang caah khan a rak ra i a nunnak a pek i a kan chuah. Amah thinlung a kan pek. Amah ruahnak a kan pek. Amah nun a kan pek. Ka langhter duhmi cu ruangah nihin ni ah hin cu pehtlaihnak timi ahcun kanmah serem ning lawng kanmah duhnak lawng kan zoh zungzal i khatlei duhnak kan zoh piak hna lo ahcun pehtlaihnak chung a luh khawh si lo. Pehtlaihnak chungah. Cucaah Saul cu Pathian nih a kaltak tikah David thinlung cu ka duh tuk ti a zei ruang dah Pathian a ti lengmang hnga ti cun David thinlung te van zoh ta na si ti ka duh ngaingai. Hika hin Samuel 26 kan van kal hna lai mu. Samuel 26 a me 21 ka van rel lai ka zawn te rak cin kan te law rak i note phone te u. Samuel 26 hihi Saul chimmi a si Saul chimmi. Cu zei ruang tlai hi bia chim timi te kha langhter ta ka duh. Zeitin dah kan pawngkam ah hin kan nun hi impact kan tuah lai. Zeitin dah kan thutdir tikah kan pawngkam ah thlen timi kha langhter ka duhmi si. Na va thlen na duh tikah hin zeitin nan thlen khawh? Na nupi thlen duh tikah zeitin thlen khawh? Na fa hi zeitin um tikah thlen timi te kha langhter ka duhmi si. Kan zei tikah hin 26 ah khan Samuel pakhatnak a ngan 26 a hme 21. Then the Saul confessed. Saul kha a sual a phuang e ti. A sual a phuang. I have sinned. Ka sual cang e a ti cu ka hin. Ka sual cang. Come back home. Rak kir ṭhan tuah, my son ti. Ka fapa a ti te Saul nih. David thah timi kha ka fapa a ti. Thah ding a dawi cuahmahmi David kha ka fapa a ti. A mak taktak. I will no longer try to harm you. Atu thawk in ti harnak kan pe hrimhrim ti lai lo a ti. Harnak kan pe hrimhrim ti lai lo. For you value my life. Ka nunnak kha man na ngeihter caah, ka nunnak na ka zuat caah, ka nunnak kha man na ka pek caah, man na ngeihter caah khan kan dawi ti lai lo ee. I have been a fool. Mihrut cikcek ka si ee, a ti. Ruahnak tlawm tuk mi ka sinak cu fool timi cu mu. Ruahnak hmuhthiamnak ngei lomi pa ka si ti. Very very wrong. Ka palh hringhran ko ee, a ti zong hmanh kha zo tuah. Nihin ah bia kan hat la nu le va hi mu. Nu le va khi nan palhnak nih chim ko lo maw? Hmm? Nu le va khi a palnak rem seh ti duh tikah khin rin thlen tuah. A palnak nan chim hna, palnak chim phung si lo. Oh, mah khan nan palmi cu si. Atu palnak nan chim a khen te. Zeidah cang? Ei lawm maw? Ha? Nan nupi le nan vale khi an palnak nan chim hna tik ei lawm maw? Lawm nai sai hlah. Lawm nai sai hlah. An thin hang ko lo maw? Cucaah a donghnak zei chuak? Siknak a chuak. A donghnak ah ṭhennak zong a chuak kho. Zeitik hmanh a palnak a chim lo ding. Amah nih an hal lo ahcun. Amah nih an hal lo ahcun. Why ka chim cang la zei ruangah? Cucu hika hin a lang David thinlung nih. Atu i ka relmi te kha Saul nih a chimmi a si kha. Zei ruangah David nun a zoh tikah David nih a chim bak lo kha kha thil kha na pal hi a ti lo tik mana David nih khan a sualnak a hmuhter ning kha ai dang cang. A sualnak a hmuhter ning cu a cung i zaangfahnak a ngeimi, a cung a dawtnak a ngeimi, a cung a ṭihzahnak upatnak a tuahmi vialte khatlei chim si ahcun David cu Saul lungput a ngei lo. Saul lungput nih cun David cu thah ah a dawi zungzal. Tikah Pathian nih Pathian nih caan a pek cang. Cucaah David a ralbawipa nih timi cu kha an va kal i voikhat cu David cu a dawi cang ramlak ah a va dawinak ah khan lungkua Saul le a ralkap pawl cun it khuaruahhar simi kan chim cang rak ngai ṭha tein Bawipa nawl a ngaimi hna zeitluk Bawipa nih umpi hna. Ani lio ah khan thu hlur bak in iter hna Saul Saul le a ralkap pawl kha. David le a ralbawipa an va kal. An va kal i an inak ah AC an kal lio pakhat an thei bak lo. Hlur in Bawipa nih hngilhter ko hna. Bawipa nih zong ve tuah khawh ti cu. Zeiruang thla David cu khatuk khan Bawipa nih umpi ti si ahcun a lungput a ṭha tuk David cu. Zeiruangah Saul sinah khan lungput ṭhalo pakhat hmanh ngei lo. Thah duhnak lungput ngei lo, i cei seh ti lungput ngei lo, sual a phaw lo khan ka chim si ahcun sual a phaw lo. David thinlung nih zeitik hmanh sual sual phaw bal lo. Mah kha nan pem a hau. Kannih thinlung cu sual phawt cu. Cucaah mi nan chim hna khan sual nan phawt hmasa cu sual phawtnak in dawk nan nan chimmi si kha bia kha nan lungput Bawipa duh lomi si cu. Hi khan ti David nih cun a upa zungzal Pathian chiti thumi pa a si. Tuak hmanh. Thah in a dawitu pa si cu hi. Thah e a dawitu pa kha David a buai lo. Zeiruangah Saul kut in ka thi kho lo ti a hngalh cu. Zeiruangah Bawipa nih a on lomi cu a si kho lo ti a pem cu. Hallelujah. Pathian fale kan nunnak hin Bawipa nih a on lomi zeihmanh si kho lo. Kan tonmi hi Bawipa nih onmi lawng te si cu. Kan tonmi hi Bawipa nih onmi si cu. Ziah on. Kan lungput a kan hneksak. Atu pa kan ṭhan ti la. Kan lungput a kan hneksak Bawipa nih. Cucaah khan David nih zei bia dah chim? Kha Saul. Oh sorry. Hi khan ralbawipa bia a len in ka chim cang la David thinlung. Ralbawipa nih zei ti? Kha Bawipa hi Saul that an timtu pa hi kan kut cung Bawipa dah kan pek cang. Atu bak nawl ka pe law fei in ka cumh lai, fei in ka khawh la le thleng lak in ka thah la a ti. David kha nawl nawl hal cang a ralbawipa nih. Zeidah ti rih? Bia ai dawh tukmi ka chim la rak ngai ṭhat in na Pathian nih a kan pek ti. Na Pathian nih kan kut a kan pek cang. Ha, Pathian pekmi cu thah hau si ti. Tahchunhnak ka ti. Bawipa na Pathian nih a kan pek cang. Cucaah cun ready ka si nawl ka pe. Tleng lak in ka sawh lai. Voi hnih sawh hau lai lo. Voi ka sawh lai thi bak ko la. A ti. David nih khan a fawi te. A si Bawipa nih kan on cu. Bawipa na kon ca that ko. Nemmam nemmam. Ti nai sai hlah. Ti nai sai hlah. Zeiti David nih oh Bawipa nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiamnak hnga ding caah a mak taktak. David nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiamnak ding caah Pathian fa simi nih cun mi sualnak a hmu lo cu. Amah sualnak lawng lawng a hmu cu mi Pathian fa simi nih cun. Hallelujah. Mi sualnak nan hmuh tuk caah pei nan rethei ko cu. Mah sualnak a hmumi an rethei lo. Zeiruangah mah sualnak a hmumi cu an sual an phuan an sual an phuan tikah cun Bawipa na ngaihthiam thluahmah hna. Bawipa na ngaihthiam thluahmah hna. Cucaah zeiti zia ka thah lai. Pathian nih chiti a thuhmi pa hi zeiruang dah ka kun thi lai? David kut in thi nga lo. Pathian chiti si ti kha zoh kha. Saul lungput a buai lo cu David kha. Mi ṭhalo a ti lo cu thi a phu ko ti fawn lo. Nan nih cu thi a tlang ti la cu aw. Bia kan hal atu hi David bantuk a dir law Saul na than hnga maw? Ah that tuk palia. An ti hna lo pa thah tim na hi. Salo maw? Na duh lo ning te bia ka kha chim pei thah tim na hi. Cucu Laimi lungput si cu. Nanmah ruah ning a ruat lomi, nanmah hmuh ning a hmu lo pei thah nan duh nai tu Laimi hi. Thah nan tuak to. Cu bantuk lungput mi cu khuachia man nan reng lo. Cucu chinchiah u. Khuachia nan reng lo Laimi cu. Cu caan ka zei ti? A fak tuk ti. Cei ko. Nan lungput si ko kha nan lungput si ko. Nan lungput si ko. David cu sinai sai lo. David cu thah ding bak in a kawltu pa kha thah ding bak a fiang tuk cu. David thah ding bak don rat cu ai hngalh cu ai hngalh cu ai hngalh tuk cu ai hngalh cu. Asinain David cu a buai lo. Ka pa a pem tuk David cu Pathian ka pem tuk cang. A pem tuk tikah ai se sawl luklak nih ma ka thah khawh lai. A nga lo. Bawipa nih on ahcun a ka thah ko lai. A on lo cu that nai sai hlah. A hneksak cang si David kha. David a hneksak. Saul bak pek cang kha. A ral bak pek cu kha. A ralpa bak a pek cu. A ralpa. Nang zong Pathian fa na si ve lo maw? David Pathian kha na Pathian si ve lo maw? Tuak to. David nih a nawl ngeimi pa kha aho dah si? Ya kong lo nan chim lengmang. Amah thinlung na ngei lo ahcun. Zeidah a kong chim santlai? David lungput kha kan cawnpiak duhmi cu. Cu lungput cu kan ngei maw? David cu hodah si? Pathian a chiti thumi pa. Cucaah zeiti Pathian nih chiti thuhmi pa hi zei dah ka thah lai? That nai sai hlah. David nih cun Saul lungput a buai lo, Bawipa tu a zo, Bawipa tu a zo. Cucaah cun ka ngaihthiam ahcun ka ngaihthiam ve lai. Ka ngaihthiam ahcun ka pa nih a ka ngaihthiam ve lai. Saul nih ka cung a tuahmi sualnak nak biathli kan chim tikah Saul nih ka cung a tuahmi nih sualnak nakin Bawipa cung i ka tuahmi sualnak a ngan deuh ti kha David nih hmuh tuk. Hallelujah. Ni na bal kan duhmi hna um. Nan cung in sualnak an tuahmi hi maw a ngan deuh? Nanmah nih Bawipa cung tuahmi sualnak. Sia cu na sual ah a ngan deuhmi cu ngaihthiam nan duh maw? Nan duh ahcun nan ngaihthiam hna hau. Sualnak tlawmpal te kha ngaithiam u law nan sualnak rel cawk law kha Bawipa nih kan ngaihthiam hna ti bia kan kam. Biakam bak si. Biakam bak a si. If you forgive who has sinned against you, I will forgive your sins. Nan sualnak kan ngaihthiam ve hna lai. Amak taktak. Cucaah cun a kut cung bak i a pek komi pa a thah lo ding an David thinlung kha Bawipa duh tuk cang. A duh chin lengmang, a duh chin lengmang. Oh, ka thinlung ngeitu ti cu Pathian nih. David cu ka thinlung ngeitu a ti cu. Mak khawh ning cu. Siang he kan nih Pathian fa kan si cu. Pathian fa kan si cu. Pathian fa kan timi cu khoika mi um ne. A khuazei hi Pathian fa kan sinak. Zarhpi ni kan pummi hi maw? Ruah lai thla nan cammi te hi maw Pathian fa sinak? I lai thla nan cam luklak mi hi maw Pathian fa sinak? Bawipa ṭha ti nan hmurka nan chimmi Pathian fa sinak? Pray worship i kan mi kan chimmi Pathian fa sinak? No. No. Hi cu Farasi pawl an tuah khawh tuk. Farasi pawl nakin kan ṭhat deuhnak cu Farasi pawl cu Bawipa nawl ngai lo. Kan nawl lai maw? Farasi pawl cu an ṭha tuk nain Bawipa nawl ngai lo. Kannih cu kan ṭha lo nain Bawipa nawl kan ngai. Bawipa nawl kan ngaihnak tu kha Pathian nih ṭhatnak a kan cohlan piak. Cucu nan pem a hau. Na ṭhat ruangah khan Bawipa nih an cohlan si loin a nawl na ngaih ca khan mi ṭha bantukin Bawipa nan cohlan. Cucu Pathian duhnak a si. Zei ruangah? Zei ruangah? Amah nih pei a kan rem lai cu. Kanmah tein ṭhat khawh si lo. A nawl kan ngai lai i amah te kanmah amah nih a kan rem lai. Zeidah kan rem lai? Amah mui lo i a kan ser lai. Nangmah na ṭam mi atu chim pa ka duh ngai cu kha. Atu a zeidah si? Atu ah ka duh kha. Amah duh ning a sama me cu an nu nih a duh ning me cu. Cucu siawk si cu an nu ta si cu. An nu nih an nu nih a lungtling tuk lai cu atu zawn darling nih kai dawh tuk ti ko lai cu. Cucu pei si cu kha hmual ngeih khawh ning cu. Cucaah atu ah an nu an nu duh ning te a met mi ah khan ka lungtling bak a ti tikah ah pastor van cu lungtling ti hoi lo thaizing ṭha na meh la na duh ning dazai bak in na meh la. Cucaah zeidah ka chim duhmi si? Cucaah cun an nu ai lawm, amah zong ai lawm, a cohlan khawh tikah. Kannih zong Pathian nih amah mui lo a kan ser tikah Bawipa a lawm tuk ve. Kanmah zong kan i lawm ve. Kanmah zong kan lawm. Cucu Bawipa nawl ngaimi cu si. Bawipa nawl ngaimi cu kanmah duhnak a tlin ruangah si loin Pa duhnak a tlinnak tu nih a kan lawmhter. Cu ruangah a zungzal lawm u timi cu cu. A zungzal lawm u timi hi nan duhnak a tlin ca lawm u tim lo. Nan duh ning in thil kal ca lawm u tim lo. Eve le Adam thinlung cu an duh ning in thil kal pa lawm dih. An duh thil kal lawm dih. Asa an duh lo ning in thil kal ding lawm kho ti lo. Cucu Eve le Adam thinlung a si. Sihmanhsehlaw Jesuh thinlung cu a duh ning in thil kal ding kha ai ruahchan bal lo. A pa duh ning in thil kal ding lawnglawng aa ruahchan bantukin ai ruahchannak ruangah cun a cung i a cangmi vialte kha a pa khuakhannak ti a hngalh khawh fawn. Ka mi nung hi aw kan ruahchannak nih dawk a kan hngalhter cu. Minung hi Bawipa aw khi hngak peng man Bawipa aw hngak peng ahcun aho sin paoh in bia a rami khi amah nu amah pa na lai lo. Bawipa aw na ti lai. Cucu Bawipa a hngakmi thinlung si cu. Bawipa a hngakmi thinlung cu minung he ke don tikah minung kan ti lo. Jesuh zong kan zoh hna. Jesuh zong kan zoh hna. Ai khat lo, ai khat ai dang tuk, ai dang tuk. Cucaah bia an chimmi kha kan ca hmual ngei dih. An kan cawnpiak zingah nautatnak kan ngei lo. Bia kan hal tuan la. Atu ah hin Nanmah nak i atu zuri pa nih in cawnpiak selaw na cohlang hnga maw? Zuri pa nih an co zuri pa nih in cawnpiak sen cohlang hnga maw? Na, na cohlang lai lo ya aman. Kha kha cohlang lo mi Pathian fa nan si lo. Pathian fa nih cun zuri pa bia zong kha Pathian bia ti cohlan a hau. A taktak ti ahcun Bawipa nih zuri a hman tu deuh cu. A fim tukmi hmang tu hna lo. Zeiruangah a fim tukmi pawl cu nan sining an chim duh la lo. An an fak hna la. An an hlawh hna la, nan in zumh la. Zuri pa cu sin van ṭhuat la. Na pem maw? Na sin van khen la. Cu na lawng ah rem ding na hngalh lai cu. Cu tiang cu pei si cu. Bawipa na hman khawh tuk zuri pa ti duh hlah u. Nannih nih cun thla a cammi lawnglawng a hman ah nan ruah. Si lo. A duh paoh hman ko hna Bawipa nih a duh paoh. Ziah Elijah cawmtu ding ah lak hman ko si teh. Langak cu pian thar ba tung lo. Khoika dah langak pian thar na hmu bal. A hman khawh tuk a duh ahcun, a duh ahcun. Cucaah nanmah duhnak in Bawipa nih bia ka ruah seh ti cu a si kho lomi thil si. A duh ning paoh Bawipa nih bia an ruah ko la. An ruahnak lei paoh in nang nih cohlan kho mi si. An ruahnak lei paoh in. Cu lawnglawng an nun ṭhang la. An nun ṭhang la. Cucaah caan tampi ahcun Bawipa biaruahnak a ṭha bikmi cu kan vale sin in si. Bawipa biaruahnak a ṭha bikmi kan nupi le sin in si. Pathian sunparnak kan timi cu mitthli ka rak lai Pathian sunparnak langhter na duh ahcun na nun na rem a hau. Na nun na rem lawnglawng ah Pathian sunparnak lang lai. Nun a rem lomi nih zeitik Pathian sunparnak langhter an langhter bal lo. Sihmanhsehlaw nun remtu ding cu na duh ning thil kal la lo. Duh lo ning in thil kalmi cungah nun cawn si. Nun cawn a hau. Kan duh ning in thil kalmi nun kan cawng bal lo. Harnak kan ton tik lawnglawng ah nun kan cawng cang. Cucaah harnak cu Bawipa nih a lamkaltu hman lengmang kanmah nun remtu dingah. Cu ruangah Israel pawl zong kha ramcar chung ah khan Bawipa nih a hruai cang hna. Zei ruangah ramcar chung hruai hna na hngal maw? Nun rem ding caah. Nun rem ding caah. A cawnpiak taktak hna. Khuaruahhar ramcar chungah khan. A cawnpiak taktak hna. Hika zawn ah hin cucaah David thinlung ka duh tuk tiah a tinak a ruang cu sorry Anih nih cun pa lawnglawng a zoh caah khan cu pa a zohnak nih cun Saul nun kha a tah ti lo. Saul nun tah kha rian si lo David rian cu. A pa nawl ngeih kha rian a si. A pa nawl ngeih kha. Mi nun tah kha rian si lo dang cu na pa nawl ngeih pakhat rian si. Cucu Pathian pennak tang i Pathian fale hna nun. Atu mi nun kan tah tuknak kan re thei tuk cang tu cu kan tha ba tuk. Tahchunhnak ah vawlei cung a cangmi nihin ah Russia le Ukraine an buai. Nannih nih cun news nan zoh la Russia nih Ukraine tuk caah Russia a sual deuh. No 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 no. Ti a nung tuk. Ka khan man holh hlah na rian si lo. Na hngal lo cu Bawipa na hngalh dih cu. Ukraine lungput vialte a ṭha te kho na ti kho lo. Russia lungput ṭha na ti kho lo. Bawipa na hngalh dih. An tonmi khi Bawipa nih thlak ti tontermi si cu. Bawipa paceihnak si cu. Nihin Kawlram kong vialte hi Bawipa paceihnak si cu. Nan pem hau cu. Nan duh bia chim hlah u. Nan aw la. Bawipa ralchin biachim si ṭihnung tuk. Nanmah hmuh ning in bia chim hlah u. Bawipa thinlung kawl hmasa u. Bawipa duhnak zeidah a um ti kawl hmasa u. Bawipa nih zeidah kan cawnpiak ti kawl hmasa u. Nan duh paoh mi sual phaw hna hlah u. Khakha nan palh zungzal mi si. Cucu nan thihnak si ko lai. Nan thihnak si te ko lai zoh tuah u. Bawipa duhnak zoh lo thil a cangmi kha mah duh paoh in a sual e a sual lo e ti bia nan ceih si ahcun nanmah cu Pathian nan si cang. Ngai hmanh u. Pathian lawnglawng nih bia ceih khawh, nangmah nih keimah bia kan ceih khawh lo. Cucan na ṭha na ṭha lo tinak nawl pakhat kan ngei lo. Tinak nawl kan ngei lo. Kannih cu Bawipa nih kan fialmi rian, na innpa kha nangmah nawl bantuk in va daw. A kan timi nawl ngei kan rian si ko. Sual phawt kan rian si lo. Sual phawt kan rian si lo. Cucaah Pathian pennak kan timi cu Jesuh thinlung in nun a si timi kha van langhter ta ka duh. A si ahcun Ka zawn ah hin cathiang van zoh ṭhan ding in Jesuh min kan sawm hna. Bawipa na kan fial mu. Nawl kan ngai cang lai ti. Zeidah Bawipa na kan fial timi kan zoh ṭhan hna lai. Roman, Rom, a ngan 12. Rom a ngan 12 kan kau hna lai. Vawlei cungah hin mah sualnak ai hmu lomi paohpaoh nih mi sual an phawt. Kan lai maw? Mah sualnak ai hmu lomi paohpaoh nih sual an phawt. Cucaah cun zeiti kha Lai holh ah khan Zong nih ha Cucu kan si maw? Ha nan to kheng hmu lo mi te kha soi hnga maw? Ha soi hlah. A sia te mi na soi tikah ka tha na ti nak si maw? Nangmah mi ṭhalo pa na ti tik hin keimah mi ṭha pa na ti nak si ko lo maw? Si nangmah ca Jesuh thi lo kan chim. Kha mi ṭhalo pa ca Jesuh thi. Cu nan pem a hau. Cucaah sual na phawtmi kha Bawipa na ngaihthiam lai i sual a phawtu nangmah kha sual phawt lai Bawipa nih biaceih ni ahcun. Cucu nai ran a hau. Sual na phawtmi pa kha Bawipa na ngaihthiam lai. Cucaah hi biathli te ka van chim ta la rak zoh. Voikhat cu Farasi pawl, Farasi nan si sual ci ral ding u. Farasi pawl nih cun hlawhhlang nu, Hlawhhlang nu a sual lio bak an hmuhmi a sual lio bak hmuh timi mak tuk cang. Ruangah tette an ngei, tette an ngei. Zeitluk tette ṭha in mi sual na phawt zongah Bawipa na lawmhter lai lo. Kan lai mu. Zeitluk tette ṭha in mi sual phaw hlah na rian si lo, sual phawt na nawl na ngei lo timi kha langhter ka duh. Tette ṭha na ngei tuk lai mu. Tette ṭha tuk in sual na phaw hlah Pathian hmai ah hin. Bia kan herh la atu pakhat le pakhat sual kan phawt mi hi minung hmai ma kan tuah Pathian hmai ah. Cucu kan pem cikcek a hau. Bawipa nih bia kan ceih kan zapi ten aho man kan luat lo. Aho e zumtu he zum lo tu bia kan ceih lai. Zeiruangah siangpahrang si caah. Jesuh cu vawlei siangpahrang van siangpahrang si vawlei vialte bia kan ceih ti lai. Na zum zong zum lo zong bia an ceih lai ni dong ni ahcun ni dong ni ahcun na celh ti la lo. Na celh ti la lo. Nang nih cun atu lawng pe na ruah cu. Atu lawng pe na ruah cu. Bawipa nih bia an ceih cuahmah ko na hngal lo cu. Na tonmi vialte he bia an ceihmi si cu. Atu na tonmi vialte he. Mi na huat tikah zeidah ra? Lungtheihnak ra ko su ta, thin ra ko su ta mi huat na huat tikah. Cu bia an ceih ca Bawipa nih bia an ceih cangmi si cu. Mi na ngaihthiam tikah na thinlung dam cu te, cu zong cu Bawipa nih bia ceih mi si cu. Zeruangah Bawipa nih cang, ka nawl nan ngeih ahcun thluachuah nan hmu lai, ka nawl nan ngeih lo cun chiatsan nan phan lai, a ti cang. Cucu chiatsanak pei si cu. Nawl ngeih lo cu. Nawl ngeih lo popo cu chiatsanak hram lawng te si cu. Cucaah nawl nan ngeih lo caah nawl ngeih lo khan in thim thluahmah ko. Cucu chiatsanak sun nan kalpi thluahmah mi si. Kha zo rih ka hin. Cucaah Farasi pawl nih khan an va kal i a sual lio va kha an tlaih cu. Tik an ral ṭha tuk. Bawipa Jesuh sin an kalpi. Bawipa Jesuh an kal an timi cu mah nu hi ti a sual lio bak ah kan tlaihmi si an ti Bawipa Jesuh sinah. Bawipa Jesuh sinah mah khawn in cu mi sual na phawt poah Bawipa Jesuh sin a sual na phawt tikah na philh lo na philh lo ding. Mi sual na phawt poah Bawipa Jesuh sin na kalpi timi kha zeitik hmanh ah philh lo ding. Zei ruangah vawlei pumpi a hmu dih tu Bawipa si, bia kan ceih tu Bawipa si. Zeidah ti nih asilo asilo silo mu, asilo silo ka zoh lai mu. Cuka zawn te cu asilo silo phungthluk bia ka van kau te lai mu. Phungthluk bia a ngan pa van dam ta phungthluk bia a ngan panga. A me pakul le pakhat atu ka chim bia kha si le si lo. Phungthluk bia a ngan panga a me 21. For a ti. The Lord sees clearly what a man does. Mipa nih a tuahmi vialte kha a ti. Bawipa na fiang te hmuh dih ti cu kha. Mi tuahmi vialte. Hika hin mi ding um lo, mi ṭha ti um lo, zumtu um lo, zum lo, mipa na tuahmi vialte kha Bawipa na ṭha tin a hmuh dih ti. Bawipa nih hmuh dih cu. Bawipa tuahmi vialte kha mipa nih hmuhmi. Mipa tuahmi vialte. Examining a ti ri ka hin. Examining every path he takes. Lam a kalmi vialte kha ti ṭha tein a zoh hna ti ṭha tein. Daithlang lo tein. Daithlang ngai na nun zongah Bawipa daithlang lo. I ralrin dingmi cu. Atu na ruahmi vialte Bawipa nan dawi dih. Na chimmi hi Bawipa nan dawi dih. Na ruahmi tiang hi Bawipa nan dawi ṭih a nung tuk cang. Mah kha na hngal lo nang cu. Daithlang na kal sawsawh ko. Na duh paoh in na thinlung mi huat na men. Na duh paoh bia zeih sawsawh hna. Bawipa nih bia a ka ceih ve te lai ti kan hngal ti lo. Cu na ralṭhatmi si cu. Bawipa nih bia ka ceih lai timi fiang law bia ceih ngam lai lo. Na ceih ngam lai lo. Cia na hmuh lo. A pennak an um lo cu teh. Pathian pennak ummi nih cun khoika kan kalnak zong Bawipa kan hmuh cu. Cu Bawipa kan hmuhnak nih cun dawkaw kan lungput cu amah lungput ah kan thlen cu. Amah lungput ah kan a kan phakter lengmang cu. Kanmah lungput nun ngal lu cu. Cu ahcun kan zei ti. Bawipa Pathian nih khan siangpahrang a si Bawipa Pathian nih khan mipa i a kalmi lamthluan vialte kha a ngiat cikcek ko ee ti. A hmuh cikcek dih hna ee ti. Kan zei ti rih. An evil man is held captive by his own sins. A ti cang ka ni. Mi ṭhalo cu ti amah sualnak lila nih khan rap bantuk in a tlaih ti cu kha. Chim duhmi sual zawn a si, nawl a ngai lomi. Nawl a ngai lomi cu a nawl ngaih lonak nih khan ti rap bantuk in a foi ko ee ti. Nihin i kan tonmi vialte hi kha mi pu na lo. Nihin nan tonmi vialte hi nangmah ruangah ti hlah, nangmah nangmah khi zoh, nangmah ka sawm. Keimah ruangah ti u, keimah ruangah. Nangmah ruangah si, nangmah ruangah. Nan nih cun hi bantuk va ka ngeimi hi cu ka van chia. Na van chia lo. Nangmah nu kha na rak ṭha lo cu teh. Na tu mi na zun mi si cu. Mi ṭha ma nei rua. Hi bantuk nupi ngeih cu ka van chia si lo. Na tu mi na zun mi lawng te. Na tu mi na zun mi lawng te. Mah kha na pem hau. Atu cu na tu mi na zun mi kha na philh cikcek le na zun lei sang ah na duh ti lo cu. Atu zong kha. Atu zong Bawipa nawl ngai lo ta sunnak kan lak piak hna mu. Atu ka hin Tony pa hi ni 40 Bawipa na zaangfa. Mu ka in kun kun pa ni 40 zaangfa. Thlachuan co taktak. Na duh tung lai lo ni 40 kal cu. Na kal kho ve ko si te. Na duh tung lo. Kei ka duh tuk. Bawipa na ka sen lo cu. Thla ka cam Bawipa Bawipa na zin na kal lai lo ka fa. Hi tiang lawng na kal lai a ka ti a ka khiah piak mi riang ka nawl ka ngai. Ka duh tuk ve na 40. Ka duh zong nga lo cu ka nawl ngai hau cang cu. Zeidah Bawipa na ka ti ka nawl ngai ko. Kan fial mi kha tuah law ni 40 tluk thluachuah kan co piak kan piak thiam lai ti cu kha. Chim duhmi ni 40 kal le kal lo nak hmanh in Bawipa nawl ngeih mual ngeih zia kha chim ka duhmi. Asinain ni 40 an pekmi thluachuah cu an an cohlang cu ven. Ka chim duhmi kha ni 40 nih a phurhmi thluachuah hmuh na duh ahcun 40 na kal ve hau cu. Kal lo ahcun kha thluachuah hmuh khawh si lo cu Bawipa nawl na ngeih hau cang. Ka chim duhmi kha harnak kha nan hngar hna lai lo. Na a theitlai cu nan hngar ko hna lai. Cucaah anih cu a van ṭha tuk na hlah ca. Nawl a rak ngeimi pei na hmuh piak lo cu. Anih cu van chiat na hlah. Nawl a ngeih lomi na hmuh piak lo pakman. Cucu kan pem a hau. Pathian cu thleidannak ngei lo. Mi thleidang bal lo. Kan tuhmi cio te kan zun ko hna kan zapi ten. Nihin i kan ton cio mi te hi kan i tlak mi te si dih kan zak mah le zawn cio ah. Mi zong bang cu cun zeitik hmanh ah mi va mawhchiat hlah. Na pawngkam mawhchiat hlah. Keimah ka si timi ka pem. Aw keimah ti cu ahcun na nun kha rem cang, nun kha rem cang. Rem cang law zeidah cang lai ti si cun kum hra chung atu man na zun mi kha na zun ko lai nain kum hra bi na zun ti lai lo. Zeiruangah na ngol cang caah. Na ngol na ngol ni paoh khan thluachuah thok cang la. Na ngol ni paoh. Sihmanhsehlaw na ngol lo a si ahcun aa pe zu thluahmah la. Ka chiatsernak kha. Cun nan pem a hau. Kha cucaah nu le pa zong tuzan ah biathli pakhat chim kan duh hna. Ka fa ṭha seh in duh si ahcun ka fa ṭha seh in duh si ahcun na fa kha ka cawnpiak lai a ṭha lai timi lungput va ngei hlah. Na palh cikcek la. Cunak in Bawipa nawl ka ngai lai i mu Bawipa nawl ka ngai lai i Bawipa nih ka fa hi thluachuah a pek lai ti tu va kha va pem. Cucun na lungput siseh. Thla ka cam cu. Thla ka cam Bawipa. Ka fale ka cawnpiak thiam lo. Cawnpiak thiamnak rak ka pe. Bawipa na zeiti? Cawnpiak thiam a hau lo. Keimah nih ka cawnpiak lai. Ka nawl ngai. Keimah nih ka cawnpiak hna lai. Bawipa nih ti, keimah nih ka cawnpiak hna lai. Ka nawl ngai ko. A ka ti. Nannih cu Bawipa nawl ngai loin nan fale cawnpiak thiam nih nan zuam. Nan fale cawnpiak thiam kha. Nan tha ba tuk. Nan nawl ngai fawn lo, nan thin a hang le a donghnak ahcun nan cawnpiaknak lila kha nanmah nan buar ṭhan. Ruangah nan dawtnak nan ngei lo, ngaihthiamnak nan ngei fawn lo, nan lung a sau fawn lo, nan cawnpiak hna tikah nawl ngai lo nan tuk hna, nan sik hna, nan hro hna. Tikah nan cawnpiakmi nak nak hmanh khan nan cawnpiaknak chung nan thinhannak kha a ngan deuh cang. Tikah fale an ṭha kho ti lo. Chim ka duhmi, Bawipa nawl ka ngeih ahcun ka fale an ṭha lai timi tu kha biatak si. Fale hi Bawipa lawng na cawnpiak khawh hna timi zong kha rak ka duh. Fale hi nu nu le pa nih cawnpiak thiam si lo. Fale hi Pathian lawng cawnpiak khawh hna. Amah belte zohchunh awk tlak in nun piak a herh tuk. Zohchunh awk tlak in nun piak kha a herh tak. Cucaah cun biadawh biaṭha hmurka nan chimmi kha nan ca thluachuahnak nan fale ca thluachuahnak a si. Cucaah cun na fapa khi chimh na ngai lo va ti hlah. Atik man ah na hmurka thei te na zun lai ti Pathian bia nih. Cu ruangah zumhnak in bia va chim. Ka fa na fim tuk. Ka fa na ṭha tuk va ti peng ko. Zumhnak in va chim ko. Nihin ni a ṭhat rih lo zongah na ṭha tuk va ti ko. Zumhnak in va chim ko. Mi nih an hmuh ning va tuak fawn hlah. Ha. Mi nih an hmuh ning va tuak fawn hlah. Cucaah Farasi pawl nih khan cu Hlawhhlang nu bak cu a sual hrimhrim komi cu an chuahpi Jesuh sinah. An chuahpi. An ralṭha tuk te ruangah sualnak ah a hmu lomi cu kan ralṭha tuk cu mi sual phawt ah. Mah nun ai hmu lomi cu ralṭha tuk mi sual kan phawt na. Ralṭha tuk in. Jesuh hmai sual phawt ngam cu. Kha tikah Jesuh zei ti? A sual lo ti bak lo minu kha a ṭha nan biakhiah ning tein. A sual lomi nih chep hmasa ne u kha. A sual ka sual lo timi nih chep hmasa u a ti tikah cun aho man chep ngam lo. An i zuk thluahmah, an i zuk thluahmah. Tikah minu zei ti kha aho dah sual an phawt kha um dih ti Bawipa ka hngal lo ti. Zeidah ti kan ngaihthiam. Ah, kan ngaihthiam. Kan ngaihthiam. Amah be ti va sual ti hlah kan ngaihthiam ti bak ko. Jesuh nih cun a ngaihthiam misual kha. Farasi in sual an phawt. Farasi pawl, Farasi pawl cu Pathian bia min si cu nan pemh dingmi. Farasi biaknak aa zuam tuk min si Laimi zong hi biaknak aa zuam tuk mi kan si cu. Laimi zong hi. Khrih chungah kan nung lo Laimi, biaknak chung kan nung. Thil a tuan ko si hra ko mi kan lo. Kan duh lo ding thil kan kan zia lang dih. Biakinn cu mi ṭha kan lo. Nan inn chung kan nan zia cia ding si lo. Tawk inn chung kan i dawt ṭung lo. Biakinn chung nan rak ah le kul ne tlai, pan ngai ne tlai cu. Na dam maw? Ka dam ko. Duh na nung tuk. Inn ah cun duh na nung lo tuk cu. Cucu maw Khrihfa si? Cucu biaknak minung. Biaknak minung. Cucu nan pem a hau. Nanmah le nanmah hleng hlah u. Nanmah le nanmah hleng hlah u. Mah le mah hlennak fak mi lo. Mi nih na ṭha an i don ṭha lo cu. Mi nih na ṭha tuk an timi i zum hlah. Ai hrokhrol lawng te si cu. An lih lawng te si cu mah kha. A si ma si lo. Nan na ṭha ti nan duh ko lo maw? Li chim nan duh cu, li chim nan duh cu, li kha nan duh cu. Li kha duh hlah u. Na ṭha maw? Zia na ṭha ti na duh. Duh hlah ca, na li te ca, na ṭha ti ahcun. Na cu kai lawm tuk nei ti ca. I lawm hlah. Li an chimmi cu na lawm. Ka rak ra le Farasi nan ti na mai chia cang cu. Nan si ko cu te. Kai lawm tuk ti u ca. Siapa, Farasi ka sinak a hngalh te kai lawm tuk ti u ca. Ni lawm lo maw? Cucaah ka langhter duhmi cu Farasi pawl cu mah nun aa hmu lomi an si. Mah nun aa hmu lomi an si Farasi pawl cu. Mah nun hmu lo ca khan misual nu kha ralṭha tuk in sual an phawt tetten ngei. Ngai hmanh u. Misual bak kha sual phawt ngah lo. Kan lai maw? Misual bak kha sual phawt ngah lo. Zeiruang ah sual phawt ngah lo? Sual phawtu dirhmun a dir lo nang cu. Sual phawt na nawl na ngei lo. Nangmah cu Pathian na si lo. Pathian lawnglawng nih bia ceih. Pathian lawnglawng nih bia ceih nangmah le keimah nih bia ceih awk ngei lo. Kan nih Laimi cu bia kan ceih thluahmah. Bia kan ceih thluahmah. Nan ra nan ral ṭha tak. Atu kan cu bia kan ceih hna lo tu hin. Hi kai Pathian bia ka chim le Pathian an tong thluahmah ko na nan sin te khalang thluahmah ko la. Na sual sual lo ka ti bak lo. Ka ti bak lo. Pathian bia kha ka chim ko Pathian bia ning tein. Atu ka chim rih la. Rak zo rih u. An khen ko hna la. Ka chim la le. Rom a ngan 12. A hme 14 in ka rel lai. Rom a ngan 12 a hme 14. Bless those who persecute you. Don't curse them. Hi ka na chim ti si ahcun bless those who persecute you. An hremmi hna kha ti thluachuah pe hna u. Thluachuah pe hna u, an hremmi hna kha thluachuah pe hna u. Don't curse them. Chiatserh hna hlah u. An hremmi hna kha thluachuah pe hna u, chiatserh hna hlah u. Chiatserh ṭihnung tuk cu. Biathli pakhat kan chim hna la. Chiat an sermi khi mi nih chiat an ser tikah hin Bawipa nih thluachuah a ka pek ti philh hlah u. Mi nih chiat an kan sermi khi thluachuah ra cu. Eh, nan hmai papa hi Laimi nih chiat an ser pa ka si hi. Laimi nih chiat an ser pa ka si cu hi. Thluachuah vialte in ka pek dih. Ka Bawipa na zei ti? Ka fa thluachuah thluachuah si kha thluachuah si kha na ngaihchia hlah. Thluachuah pe hna, thluachuah kan pek lai. Hi minung menmen nih chiat an ser kho lo. Chiatsernak cu keimah ta a si. Thluachuah zong keimah ta a si. Hi minung menmen nih chiat an ser kho lo. Chiat an sermi vialte hi thluachuah kan thlen piak dila. A ka ti. An hremmi hna kha thluachuah pe hna u ti ka ne. Kan nih si lo, va thi hna seh ti lungput kan ngei. Va thi hna seh ti lungput kan ngei cucu Laimi lungput. Hi kan zei ti rih? Pray a ti, thla cam u ti that God will bless them. Bawipa nih thluachuah pek ding in thla cam piak hna u ti cu. Nannih cu phaisa an ṭhenmi hna, an dawmi hna kha Bawipa thluachuah pek ding in thla nan cam piak hna. Cathiang nih cun ti bak lo. Pathian nih cun an hremmi hna kha thla va cam piak hna u ti. Nan cohlang maw? Cucu Ṭial Lian Thang ve ma si Pathian bia? Pathian fa nan si ahcun cohlan hau cu. Pathian fa nan si lo ahcun cohlan a hau lo. Atu ka chimmi hi biaknak minung ca ka chim lo, Pathian fa ca ka chimmi si. Pathian fa a si lomi nan ca si fawn lo. Hell ah a kal cuahmah mi hna ta si lo. Pennak i ummi hna ta a si. Pennak ummi hna ta. Nannih cu Bible ca hi nan duhnak nan lak cu. Thluachuah na hmu lai timi lawng te kha nan duh. Tuchun ka Bible relmi cu thluachuah na hmu lai ti hi ti rong rong lo kha nan tuaktan mi si cu. Bible caang a ṭha tuk, zei thla ṭha mi si, pi ṭha hi. A ṭha ma tuk relmi hi. A tuk relmi ṭha maw? A ṭhat ning ka ruah cu. Ai hremi na thla va cam piak na a ṭhat khawh ning. Cu nak ṭha cu. Zei bantuk biaknak man na pek khawh lomi, Pathian lawnglawng na tuah khawhmi, Pathian fa simi lawnglawng na tuah khawhmi si mai hi. Pathian fa si lomi tuah khawhmi si lo cu hi hi. Kan ka chim cun nawl a ngaimi nunnak i Bawipa na tuahmi si hi. Hihi nangmah na ṭhat tuk ruang an fialmi si lo Bawipa nih. Ka nawl ngai ma ngai lo ti an hneksak duhmi. Nawl ngai te va tuah man Bawipa nih an lim piak lai. Ka nawl lai nawl va ngai man Bawipa nih an lim piak lai. Zeiruangah Pathian cu ka Jesuh cu ka ka Jesuh cu a hremtu hna kha thla cam piak hna maw? A remtu hna kha thluachuah pe hna maw? Cucu pei Jesuh cu si cu na Bawipa si maw Jesuh cu? A si ahcun nawl na ngeih hau cu. Na Bawipa si maw Jesuh cu? Na Bawipa si nawl na ngeih hau. Amah nun cu na ngeih hau cu teh. Amah nun na ngei lo ahcun Pathian fa na si ṭung lo. Pathian fa na ti cun hmurka si lo cu, na hmurka si lo cu, na nun a si hau cu. Pathian fa si cu hmurka si lo, nun a si. Nun a si. Bawipa nih thluachuahnak an pek lai ti. Hme 17 ka rel mu, 17 ah khan. Never pay back evil with more evil. Sualnak kha ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u. Do things in such a way that everyone, oh, yes. Cuti nan tuah si cun mi vialte nih khan a ti. Pathian fa na sinak an hmuh lai. Sualnak ka sualnak in lehrul hna hlah u. Sualnak ka sualnak lehrul hna hlah u. Do all that you can to live in peace with everyone. Cuti nung si mi vialte cungah khan daihnak na hmu lai. Mi vialte he ti naa kom kho lai tinak si cu sullam. Mi vialte nih an dawt lai. Cu lungput na ngeih si ahcun a ti. Cucu vawlei tei si ko. Vawlei tei nun cu bak ka si. Bawipa nawl ngaimi thinlung cu vawlei tei, vawlei tei timi si lo. Bawipa nawl ngaih ca khan vawlei kha a ca ti si ti lo. Amah nih tei cang. Mi hi na ngaihthiam ahcun na tei cang. Na ngaihthiam lo an tei la mah nih an tei la. Na theorist peng la. Na ngaihthiam cang kan na luat colh, na tei colh. Na ngaihthiam mi paoh na tei hna. Kan lai mu. Mi vialte hi sual an phawmi an huami vialte hi ngaithiam vial han tei dih hna zapi ten. A sullam na thinlung ah na tei. Na thinlung ah khan thil ti lo. Cucu Pathian fa sinak vawlei tei nun timi cu mah kha si. Vawlei tei nun timi cu mah kha si. Kan zei ti rih? Dear friend ti ka hawile hna never take revenge. Teirul cham hmang hlah u. Teirul cham hmang hlah u. Leave that to the righteous anger of God. A dingmi Pathian thinhunnak tu ah khan chia u. A dingmi Pathian thinhunnak tu nih khan lehrul ko seh ti, lehrul si keimah ta seh ti, teirul cham hlah u ti, Bawipa nih. Teirul cham hlah u nu le pa. U le nau teirul cham hlah u. Pakhat le pakhat teirul cham hlah u. Atu teirul in cham peng. Cucu Pathian fa nan si lo nak. Pathian fa simi paohpaoh teirul cham tim lo. Zeiruang kan zei ti? Teirul cham cu Bawipa nih keimah ta ti. Zeiruang ah keimah ta ti? A dingmi lawng nih teirul cham khawh si. A dingmi lawng nih. Kannih cu sualmi kan si ti kan zapi ten. Cucaah teirul chamnak nawl kan ngei lo. Mi nih kan tha zongah a sual hlei lo. Kanmah kan sual tuk caah kan tuhmi kan in ko, kan zun ko. Kan lai maw? Mi nih kan tha zongah a kan thattu pa sual lo, kan tuhmi kan zun ko, thi kan phu lo maw? Bia kan hal atu kan sualnak hi thi kan phu maw? Pathian hmai ah kan phu ko cu te. Cucu mi nih kan tha zong kan tha ko cu te. Cucu an palh rung lo. Thi a phumi kan si. Kan sual tuk Pathian hmai ah. Evan zong kan si ko. Pastor zong si ko. Pastor si zong a thiang hlei lo. Evan zong a thiang lo sual nak khan kan si ti Pathian hmai ah hin. Hodah Pathian hmai ṭha kho la? Zia pulpit cungah kei cu mi sual ka si nan timi nan li chim hlah u ca. Nan nun ka chim u ca. Nan nun si lo mi nan li nan chim lengmang ca ven dam kho lo cu. Zia zoh dawh sawhsawh nan nun. Zia minung hmai men nan zoh. Minung hlawmter kha Bawipa nan fial hna lo. Minung ṭihzah upat zong kha Bawipa nan fial hna lo. Amah ṭihzah hmasa, amah upat hmasa. Cu hnu amah nawl kan ngeih ca tu ah mi vialte zong upat chih. Amah nih kan fial ca. Kan non lai. Tutan ah van in nupi daw hna u ka timi kha Bawipa nih kan fialmi si caah. Nupi le va le upat u timi kha Bawipa nan fialmi si caah ka chimmi si cu. Vawlei cu kanmah serem ning in pehtlaihnak suak chimmi si lo. Bawipa nawl ngaimi hna nih an tuahmi. Bawipa nawl ngaimi hna nih an zulhmi lam chim duhmi si. Cuti Bawipa nawl na ngeih lawngah na innchungkhar cu thluachuakmi innchungkhar si lai. Cuti Bawipa nawl na ngeih lawngah na innchungkhar ah Pathian mithmai tlang lai. Cu lawngah cun na nun hmual ngei lai. Cu lawngah na innchungkhar kha vanram si lai. Vanram timi cu Bawipa umnak kha si. Kan rih lai mu. Vanram timi cu Bawipa ṭhutdirnak kha vanram si cu. Na nun ah Bawipa um ahcun vanram si cu. Na thinlung kha. Thi hnu phak dingmi khi vanram si lo. Bawipa umnak kha vanram. Zeiruangah heaven an ti cu. Hi van hi sky hi ka chim duhmi si lo. Bawipa umnak hmun kha. Chungkhar vanram timi cu chungkhar ah Jesuh bawi hau. Inta bawi khawh lai a nawl kan ngeih lawng bawi kho. Kan nawl rih lai. Bawipa Jesuh cu a nawl a ngaimi nunnak lawng a bawi kho. A nawl ngai lomi nunnak a bawi kho lo. Cucaah kan nunnak ah Jesuh a bawi tikah cun zeizong vialte a tlamtling dih cang. Hi bia hi ka chim lai i ka donghter lai. Deuteronomy ah khan van kau ta usih. Lehrul cham nan rian si lo mu, lehrul cham hlah u, lehrul cham i tim hlah u. Nan lungput kha mer u. Nan rak i palh zongah kai palh timi kha hngal lo rem u. Palh phung si minung cu. Pem lo ahcun palh phung si ko. Kan biatak kan pem rem bak ding si ko. Luat kan duh ahcun sihmanhsehlaw ka ti cang ti phun nan rem duh ahcun nan cei ko la. Nan zun bak ko la. Hika zawn in Deuteronomy a ngan pasarih kau ding kan sawm hna. Deuteronomy ngan pasarih hlan deuh i paruk i vei te van rel ta lai mu hlei sarih te kha hi bian ka dok ta lai mu Deuteronomy ngan paruk a hme hlei sarih kan rel hmasa la Deuteronomy a ngan paruk a hme hlei sarih You must diligently obey the commands of the Lord your God. Diligently timi cu ralring te tinak. Bawipa na Pathian nawlbia kha ralring te in a ti. Bawipa nawlbia kha daithlang in a ti lo. Ralring tein ti. Na ngai lai e ti. Bawipa na Pathian comment kha an fialmi kha ralring tein na ngai lai ti. All the laws and decrees he has given you. Bawipa nih an fialmi paohpaoh kha ṭha tein na zulh hna, na zulh hna lai. Do what is right and good in the Lord's sight. Mah kha te ka vi tuk cang. Kha atu ka biak fun cang la a hram thawknak ka zeidah ka ti nan i chinchiah dak maw? Thil ṭha tuah in Pathian lungton khawh si lo ka rak ti cang kha. Kha ka zawn ti ah khan a phi rak rak ah khan. Bidara do what is right. A hmaanmi ka tuah u ati. And good a ṭhami ka tuah u ti. Zei na ti ka hin? In the Lord's sight. Pathian thinlung ah Pathian hmuh ning ah ti nangmah hmuh ning si lo. Minung hmuh ning ah a ṭhami kha tuah u ti lo ka hin. Pathian nih a ṭha timi kha na tuah lai e ti. Cucu nawl ngeih si, nawl ngeih Pathian ṭha timi cu. Cucu minung nih a ṭha timi kha tu cu kan zuan hnawh thluahmah. Minung ṭha lo timi kan hrial thluahmah cucu Bawipa nawl ngeih si bal lo. Bawipa thinlung zoh a hau. Bawipa thinlung nih a ṭha timi kha ṭha. Cuti na tuah ahcun ti cang ka hin so all will go well with you. Zeizong vialte kha a tlamtling lai ti Bawipa nawl na ngeih ahcun. Pathian mithmuh ah Pathian nih zeiti ka mithmuh ah a ṭhami thil kha ka nawl na ngaih ahcun Thiang Thlarau thawng in a ti a tling lai i ti zeizong vialte a tluang dih lai zeizong vialte tluang dih ti kun si Bawipa nih zeizong vialte tluang dih ti kun si te chim duhmi na inn chungkhar buaimi vialte mu na nupi kong ah siseh na va kong ah siseh na fa kong ah siseh a buaimi vialte kha ka nawl na ngaih ahcun a ti ka rem dih lai ti Bawipa nih hallelujah Bawipa nih ka rem dih lai ti ko nangmah rem a hau lo rem a hau lo na nupi rem hlah ka dawtmi kunau hna na va rem hlah na fa rem hlah nangmah i rem tuzan thawk in kanmah kan rem hna lai tuzan thawk in kan nupi le kan rem hna lai lo kan va le kan rem hna lai lo kan fa le kan rem hna lai kanmah kan rem lai kanmah kan rem lai i kan nun kha Khrih tette si lai cu Khrih tette si tikah Pathian sunparnak inn chungah khan in kan innchungkhar minung paoh nan hmuh dih lai cucaah cun kan innchungkhar kha vanram Pathian umnak innchungkhar ah kan ser hna lai cu sernak ding ah cun nangmah kha pakhatnak na si nangmah hmang in Bawipa nih na innchungkhar vanram siter duh hallelujah nangmah hmang in na innchungkhar vanram siter Bawipa nih duh tuzan Pathian sunparnak nan hmuh dingmi um cucu Bawipa nih zeiti tuzan hi kara mi vialte ka nawl an ngei si ahcun ti thluachuan co lai ti tu cu suan co cawl dingmi cu an zawtnak vialte ka damter te lai ti Bawipa nih hallelujah ah hallelujah tuzan bak ah tuzan bak ah ah tuzan bak ah nan hmuh colh la nan hmuh colh la atu hi nan zawtnak nan kir lai lo cucu Bawipa biakam a si